Yes, sir. Ẹ káàbọ̀. Ọlọ́wẹ̀. Èyí tó kunu ilé yìí. Ilé ìṣọ́ kéré báyìí lójú. Sá? Ilé ìṣọ́ kéré báyìí lójú. Ó kàn rí bẹ́ẹ̀ ni. Ó kàn rí báyìí. Wàhálà mo rò pé mẹ́ta máa kún tó láti kó nǹkan sínú ẹ̀. Kéèyàn wá kírú àgbélé yìí fún èèyàn ní 10,000 naira. Sọ pé òun wá gba alẹ́ kó tó confirm kó wá ní kéèyàn ní kó mú 10,000 naira wá kó mọ expect irú eléyìí kéèyàn ṣe fún un. Kò tí ì kọ́ owó ọtí gan. Sọ tí wọ́n ti kọ́ ọtí gan ni. Bẹ́lẹ̀ ṣe dúró yìí bá fẹ́ tà fún èèyàn máa gba 45. Tó ti káwó gbogbo nǹkan tó a ṣe sínú ẹ̀yìn dákun mélòó ló máa pélé yìí kò yẹ kí yẹn gbàgbé méjì lọ. Àbí méjì àti Asma data, sí. Bueno, para